Nyob zoo txog peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Hnub no yog hnub vas thib 29 lub 8 hli ntuj xyoo 2018 na. Kuv yuav coj peb mus saib dej nyab. Ntawm no yog lub zos Phu Nyees na. Zos Phu Nyees ua dej, xyoo no ntuj los nag kawg nkaus, dej kuj nyab lub zos tim no loj kawg na. Thov txim nej sawv daws, kuv nyob deb zog Thaib lawm thiab, nej lam saib kuv coj nej mus saib na. Tus dej los nws los rau sab pem no los na. Dej loj tas zog, ob hnub no ntuj kuj los nag kawg. Lawv cov liaj ntawm no los dej kuj nyab tag li thiab. Ntawm no yog, qhov no yog Mees Khun na, lub zos Mees Khun. Mees Khun, tam sim no dej los kuj loj kawg nkaus li thiab, kuj nyab lawv tej qab vaj tsib taug tas li thiab na tsam no. Tim no yog lub zos Phu Nyees na, qhov pom pom puag tid yog lub zos Phu Nyees na. Tam sim no dej kuj nyab loj kawg nkaus li thiab. Thov txim qhov kuv nyob deb zog Thaib lawm yom, tsis tshua pom zoo. Tid dej nyab, qhov pom pom tid dej nyab tag nrho na tsam no na. Hnub no ntuj kuj los nag kawg nkaus thiab, pos huab kawg li thiab na hnub no na. Ntawm no lub hoo hias na. Tim no yog hoob kas pov khov Mees Khun na, sab tim no na. Ho sab pem no yog sab Phau Xis. Yog leej twg tau nyob hauv Mees Khun ces nws yeej paub yom. Sab Phau Xis no dej kuj loj tas zog, kuj nyab ntawm cov tsev nej puas pom no thiab na. Kuj yog tias dej los kuj loj kawg nkaus thiab. Hnub no pos huab niab xwb na. Sab ntawm no yog tus pej thuas yom. Tej no los av kuj pob ntsoog qees thiab no, tej no na. Ntuj los nag tej no av kuj pob liab lub roog li nej pom no na. Ho lub uas nej pom no yog xab mos xom na, xab mos xom Mees Khun. Lub zos nej pom sab tim qhov pom tus nyuam choj hla sab tim no tias yog lub zos Nas Xim na. Tam sim no dej kuj loj kawg nkaus li thiab. Kuj yog tias tseem muaj ib tug choj los ib tug choj tseem yog choj me xwb. Dej kuj nyab los ti qab choj thiab na tam no na. Cov no yog Nplog cov tsev na. Dej los kuj nyab nram qab vaj tsib taug tas li thiab na tam no. Kuv coj nej mus saib rau sab tom Xa Vas na. Sab tom Xa Vas no nws tsis tshua pom zoo na, pos pos huab thiab nti nti xyoob ces nws tsuas yog pom dog dig no xwb na. Dej los kuj loj kawg nkaus thiab nyab tej liaj no. Taug tus dej los pem qhov nqes pem los na, dej los deb kawg nkaus los, tsis los pem tsis tshua loj, tus dej los pem los tsis tshua loj na. Sab pem no yog pem Xa Vas na, lub zos tim no yog zos Npab Xab. Los nag kawg nkaus tsis paub tias yog cas xyoo no ntuj los nag kawg nkaus na. No na yog lub vaj na, lub vaj ntawm tus pej thuam. Leej twg tuaj si ntawm pej thuam ces yeej pom lawm na. Tam sim no peb tej nplej tab tom pib ua plab yuav txhawv tam sim no. Dej los kuj loj kawg nkaus los muab niam txiv pej xeem tej liaj tej teb txhub tas li no na. Tshwj Xeeb lub zos Phu Nyees tim no na, tim no mas dej yeej loj kawg nkaus na, qhov tus dej sab pem Phau Xim ntawm no, tus dej no na, nws los tshuam rau tus no na, nws los sib tshuam no ces nws los nyab loj loj rau tim lub zos Phu Nyees tim no. Ib qho tim lub zos Phu Nyees tim no nws kuj yog lub zos qhov dej mus ntawd nqaim ces nws thiaj dej, cov dej thiaj sib npuj tid ces cov dej thiaj teev loj heev, ces lub zos tid kuj nyab thiab yom. Lub zos tid kuj yog tias nyob qis thiab ces kuj nyab lub zos tid kawg li thiab. Los nag kawg nkaus pos huab tiag tiag na. Lub roob yog lub roob Phuv Kas Npob na. Lub roob no yog lub roob loj thiab, peb xeem kuj mus ua teb zaub teb yeeb, teb nplej teb pob kws rau sab tim no na. Pos huab tsis tshua pom zoo los nej lam saib na. Lub tsev dawb dawb tim lub roob tim no yog lub tsev nab pa pa na, nab pa pa uas ua los haus rau hauv lub Mees Khu no. Ho lub roob tim no yog roob Xa Kus na, pos huab kawg tsis pom lub cos siab siab na. Ntuj los nag kawg thiab pos huab tsis pom lub cos siab siab. Tej no mas av pob liab vog xwb. Tam sim no ntuj tseem los los nag na, kwv kaus tuaj saib xwb. No ces dej kuj loj kawg nkaus. Tim no yog Thaj Kam na, dej kuj los nyab cov liaj tim no ntau kawg na, tab sis kuv nyob deb zog ces tsis yog thaij pom me ntsis no xwb, tab sis dej mus txog kiag tid dej kuj nyab loj kawg nkaus na. Cov liaj pem no ces phwj rau nej pom no cov ntsis tsawb na. Sab tim no lub zos Phoo Xab Aj na. Lub zos Phoo Xab Aj no kuj yog lub zos uas nyob ntev kawg nkaus los li thiab na. Saib na, no yog lub zos Cov Phem na, kuj yog tias xyoob tej los kuj nti tas lawm tsis pom cov zos thiab yom. Zos ces tsuas pom ua rau ua dig no xwb na. Cov xyoob kuj nti tas, cov zos xuas ntau nyob rau cov xyoob nti tas no na. Txoj kev tuaj na. Qhov no kuj yog ib qho chaw ua si thiab, kuj yog ib qho npus has ntev kawg nkaus los li thiab tus pej thuam no. Tus pej thuam no kuj nyob tau ntau xyoo kawg nkaus li na. Tam sim no tus pej thuam no lawv tau muab nws tsim dua tshiab, kho dua tshiab lawm, nws tsis zoo li thaum qub thaum ub lawm na. Tam sim no kuv nyob ntawm tus uas lov hau na, tus lov hau no, tam sim no lawv tseem tsis tau kho na. Lub qhov no tseem nyob na. Ho tus ntsia ntsia hau pas tas kuv coj nej saib ntawd, lub qhov lawv muab ua dua tshiab lawm, lawv muab txhaws tas lawm. No lub qhov no kuj tseem tsis tau txhaws na. Lub qhov no los kuj tseem tob thiab na, tsaus tsaus tsawv na. Tus peb thuam lov na, tus no na. Kuv coj peb mus saib lub phem thij puag thaum peb lub Moos Khu no tseem tsis tau ua vaj ua tsev yom, tseem nyob rau xyoo 1909 na. Kuv coj peb mus saib no na, peb lub Moos Khu na. Thaum ub nws zoo no na, tus peb thuam lov no nyob kiag saum lub ntsis ntawm txoj kev tsheb tav saud na, saum lub cos kiag saud. Thaum ub lub cos saum no los tseem tsis tau nrau na, tab sis tom qab no lawv ua tus peb thuam no lawv mam muab nrau na. Sab tim nej puas pom tim no yog sab tim Nas Daj na. coj peb tig mus saib sab tid na. Nws yog sab tim no na, tam sim no kuj yog tias txawv tag li lawm, cov nroj los kuj nti tag li tsis tshua pom zoo na. Lub roob no yog lub roob hnav raj sab ntawm qhov puag ta kuv hais nej ntawd. Thaum ub mas nws zoo no na, tab sis tam sim no kuv nyob saum lub roob, muaj tsob ntoo siab siab saum no thaij rau sab tim lub roob, ces nws tsis tshua pom zoo. Tam sim no lawv cog xyoob cog ntoo rau ces nws me ntsis nti lawm tsis tshua pom roob zoo. Lub roob na, lub roob loj thaum ub lub khaib na, lub khaib thab ham nyob rau saum lub roob saum no. Tam sim no lub roob tim no lawv kuj mus ua vaj ua tsev tas rau thiab na, lawv kuj mus nyob coob kawg li thiab. Yog cov pov thawj nyob na lub roob tim no. Kuv coj peb mus saib lub roob tim no na, kuv nyob saum toj ntsia thiaj pom zoo na. Kuv coj peb mus saib. Kuv nce mus saum pem thaum los na. Lub roob hauv ces nws zoo no na. Nws zoo no na lub roob no. Nej saib seb puas zoo li daim phem thij na. Tam sim no kuj yog tias txawv deb kawg nkaus li na. Tej uas tej tus, tej no ces kuj yog tias lawv kuj muaj ua vaj ua tsev tag li lawm. Thaum ub mas yeej tsis tau ua na. Raws lub phem thij hauv mas xyoo 1909 ces tej no ces yeej tseem ua hav iav na. Peb cov laus thaum ub yeej paub tej no zoo yom, tiam sis peb cov me nyuam tom qab no peb kuj tsis paub tias lawv phav thab nas los deb kawg nkaus li na. Vaj tsev los kuj ntau kawg li thiab. Tam sim no cov nyob phem thib mas thaum ub mas sab tim no kuj yog hav iav na, hav iav tiaj tus kawg thiab. Tam sim no cov niam txiv pej xeem hauv Moos Khu no lawv kuj muab pawj ua liaj tas na, kuj yog tias liaj ntsuab xwb xiab xwb. Tus peb thuam no lawv kuj muab kho dua tshiab thiab yom. Sab pem no yog sab Phu Xim na, qhov pom pom pem pem qhov kaj kaj pem yog sab Moos Phaj na, Moos Phaj Moos Nyas na. Kuv coj peb los saib dej thiab ntuj los nag li no xwb, peb mam sib ntsib dua lwm zaus. Sawv daws nyob zoo.